Tatou tapuai i le Atua. E faasaga ae ou mata i mauga, e oo mai ai lou fesoasoani. O lou fesoasoani mai le Alii lea, o le na faia le lagi ma le lalolagi. E leoleo le Alii ia te oe i mea leaga uma lava. E leoleo mai o ia i lou agaga. E leoleo le Alii i lou ulufafo ma lou ulufale, e amata mai nei lava ae oo i le faavavau. Se i o tatou tatalo. Le Atua e, o le ua matou manuia ai i aso uma, ua matou faatuatua foi e te iā i matou i itu uma o lo matou ola. Se i e afio maia Agaga Paia e, e te tau toalua i le sauniga nei. Faafaigofie maia e lou mana alofa Agaga Paia e, le galuega a lau fanau faatuatua ua tapuai atu nei. Ia avea o matou loto ma agaga ma eleele lelei, e tupu ma ola ai lou finagalo, ina ua e manava mai i ai le ola fou Agaga Paia e. Ia mamalu ma paia pea lou suafa i le tapuaiga e faia e ou tagata. Afio maia, agi maia le sau o lou mana alofa, ina ia utufia ai o matou loto. Ua matou valaau atu e ala lava iā Iesu o lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Tatou viia le Atua i Lona viiga e 92, 92 le pese tatou te pepese ai. Thank. o le faitauina o le Tusi Paia. Tusi Filifilia i lenei taeao, tusa ma le tusi faitau aso o le Ekalesia. Maua mai lea i le feagaiga tuai, tusi a le Teuteronome o lona mataupu e 28, ae ou te faitauina mai le fuaiupu muamua faagata mai le 14. Teuteronome o lona mataupu e 28, ou te faitauina mai le fuaiupu muamua ae faagata mai le 14 ou te faitauina. Faafofoga maia i nisi o Afioga Paia a lo tatou Atua. Afai foi e te matuā faalogo i le siufofoga o le Alii lou Atua, e anaana e fai ana poloaiga uma lava ou te fai atu ai ia te oe i le aso nei, ona faasilisiliina lea o oe e le Alii lou Atua i nuu uma lava o le lalolagi. E maua foi e oe o nei mea uma e manuia ai. E oo lava ia te oe, pe afai e te faalogo i le siufofoga o le Alii lou Atua, e manuia oe i le aai, e manuia oe i le fanua, e manuia oe i lau fanau, ma le fua o lou laueleele, ma fanau a au manu vaefa, o tama au povi, ma ou lafu mamoe, e manuia lau ato, atoa ma lau mea e palu ai falaoa. E manuia oe pe a e sau, e manuia foi oe pe a e alu atu. E tuuina mai e le Alii o e ita ia te oe, o e laga mai ia te oe, ia fasia i ou luma. O le ala e tasi e o mai ai i latou ia te oe, a o ala e fitu e sosola atu ai i latou i ou luma. E pule le Alii ia manuia oe i ou falesaito, ma mea uma lava e tago i ai ou lima. Na te faamanuia foi ia te oe i le nuu ua foaina mai e le Alii lou Atua ia te oe. E fai oe e le Alii ma nuu paia mo ia, e pei ona tautō mai o ia ia te oe. Pe afai e te tausiusi i poloaiga a le Alii lou Atua, ma e savali i ona ala, ona iloa ai lea e nuu uma o le lalolagi ua faaigoaina oe i le suafa o le Alii, ona matatau ai lea o i latou ia te oe. E faateleina e le Alii o mea lelei ia te oe, o lau fanau ma lau fanau, au manu vaefa, ma le fua o lou laueleele, i le laueleele na tautō ai le Alii i ou tamā na te foaina mai ia te oe. E tatala mai e le Alii lana tuugaoloa lelei ma oe, o le lagi lea e foaina mai ai o le ua i lou nuu i ona po e tatau ai. A faamanuia ai foi i mea uma e te faia i ou lima, e te avatu mea i nuu e tele, ae e te le nono atu. E fai foi oe e le Alii ma ulu, ae le fai ma iu. E te aupito aluga lava, ae e te le laualalo. Pe afai e te faalogo i poloaiga a le Alii lou Atua, ou te fai atu ia te oe i le aso nei, e tausi i ai ma e faia, aua foi e te alu ese i upu uma ou te fai atu ai ia te outou i le aso nei, i le itu taumatau po o le itu tauagavale, e mulimuli atu ai ia tua ese ma auauna i ai. Faamanuia mai le Atua i le tatou faalogologo faitauina o ana Afioga Paia, agalelei Lona lava Agaga Paia e faamatalaloto le taua ma le loloto o ana Afioga Paia i lo outou soifua ma lo tatou ola, ma ia tumau atu ia te Ia Lona lava viiga nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O a tatou talosaga, tatalo le faafetai, tatalo o le faatoesega ma nisi o tatou manaoga, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Silisili Ese, a ou vaai i lou lagi, o le galuega a ou tamatamailima, le masina ma fetu na e faia, se a ea le tagata ua e manatu mai ai ia te ia, ma le atalii o le tagata ua e asiasi ai ia te ia. Lo matou Atua e, o le lagona lena o lou nuu i lenei taeao, e alafai mai fanuga i le manuia mai ia te oe, aua a matou tomanatu i le matautia o le pogisa, matou te le iloa po o le a ni mea e tutupu mai ai. O ai ea le tagata ua e manatu mai ai, o lea ua e aumaia lo latou soifua ma lo matou ola, o matou matua faaleagaga, le atoa ai o le matou Ekalesia, e oo lava i nai a matou fanau, le atoa o lou atunuu ua alafai ae i fanuga manuia i le taeao fou, faaopoopo aso o lo latou soifua ma lo matou ola. Faafetai i le Atua ua lamalama faaiu o lavasiga e feagai ai lou nuu. Tapuaiga i lea aso ma lea aso o le mamalu o le atunuu i maota ma laoa, o lavasiga e masani ai le tagata ma lana e fai o uta ma le tai i le ulufafo ma le ulufale, nai alo ma fanau i aoaoga i nai tuaa sinasina, lau aufaigaluega totofi aua Samoa mo a taeao. Faafetai i le Atua e ui lava na alafai mai nisi e le o atoatoa le malosi i totonu o le matou nuu. E i ai foi nisi o aiga e alafai mai i le loifofoga maligi ona o nisi e pele i mafutaga ua foi atu o latou agaga i lau afio. Ae le fesiligia ai lou faamaoni, e tumau lava le matou vivii ma le faamanu ma le faafetai i mea silisili ua e saunia mo i matou. Ua matou tu mai i lenei taeao o lou Sapati, tuufaatasi o latou finagalo ma o matou loto, seia o matou faafoi atu o le viiga o le faamanu ma le faafetai, ua onomea ma tatau ou viiga e foi atu. Faafetai i le Atua i lou manatu mai i lau tagata na fai, te leoleo ai i matou so o se ala e matou te uia, aemaise o le a lava o mea e fetuleni mai ma vevesi mai, taimi e tautevateva ai le soifua ma le ola. Le Atua e le fesiligia lava lou faamaoni, e tumau lava le matou vivii ma faafoi le faafetai, o le faamanu ma le faafetai ia te oe lo matou Atua. Faafetai i lou tausi mai i totonu o matou maota ma laoa, totonu o lau Ekalesia, e ui lava o nisi o tama o tina e oo i alo ma fanau, le o atoatoa le malosi, ae talitonu o lo o maua pea le tala fiafia i lea aso ma lea aso, i le tausi mai o oe lo matou Atua, i lau faamalologa o lo o pai atu pai ane pai ifo, maua le malosi e auauna ai. Faafetai o lo o manuia nai o matou matua faaleagaga, o lo o vaaia pea lau faauuga ia i laua le tino silisili le agaga, aua lou valaauina o i laua i le taitaiina o le matou galuega. Faafetai o lo o manuia i matou uma e oo i nai a matou fanau. Ia viia lava lau afio e le aunoa. Matou faafetai o lau foai le tamaoaiga i le tino, le ola faaleagaga, ua malie o matou loto i lau foai. Matou faafetai i lou le tuulafoaia o lo latou soifua ma lo matou ola i aso uma. Matou o atu i feau ma galuega, aemaise o tofi ua e totofia ai i matou, le tapuaiga a lo matou nuu i lea aso ma lea aso, ae feiloai pea i lou malumalu i galuega fai. O lou lea viiga i lou faaaogaina o lo latou soifua ma lo matou ola. Faafetai le Atua o le loto onosai te aumaia i lo matou ola ai, a matou vaavaai i lea itulagi ma lea itulagi o mea e tutupu mai, e ofo fāū le loto ma matou manatua pea lou faamaoni, matou te mapu atu i ou aao mafanafana ma ou aao faamatalatala mai luga ia i matou, ma matou maua ai pea le toa mai ia te oe, maua le fiafia e vivii atu i lau afio. Faafetai le Atua i au Afioga Paia, o le sulu i o matou vae, o le malamalama i o matou ala. Faafetai i lou lava Agaga Paia, fesoasoani sili lea e tautoaluaina ai lo matou ola, a o matou i ai i lenei soifua ma le ola e le tumau. Faafetai le Atua i mea uma e te saunia, o mea ua le oo i ai sa matou upu e faamatalatalaina ai lou alofa, a ua e silafia o latou finagalo mo matou loto e matou te auauna ai i lau afio. Faafetai le Atua ua feiloai foi susuga i le faiaoga ma le faletua mai Kanana Fou, aemaise foi le susuga i le aoao na malaga atu ona o nisi o fuafuaga a aiga, nisi o matou aiga ua matou toe feiloai i le matagofie o lou alofa. E le o so matou viiga, e le o so matou amiotonu, ae moni ma faamaoni lou alofa i aso uma. Le Atua e silisili lava la matou faafetai, le taulaga e tasi ae afe na e saunia, Iesu Keriso i luga o le satauro, ina ia mama ai o matou tagata agasala. Matou te faapea ifo lava i lo matou faatauvaa le Atua e, tumau i lau afio lou lava viiga, nei ma aso uma e le aunoa. Ae paga lava lea, o fea lava matou te savavali ai, o fea lava matou te nonofo ai, e oo lava i manatunatu lilo o le loto o le tagata, ua ao ona e silafia mea uma, o i matou o le fanau agasala. Faamagalo i matou i le le mama o matou loto, faamagalo i matou i lo matou loto faamaualuluga, faamagalo i matou i lo matou faamasino atu, faamasino ane. Le Atua alofa mai, aua ne i tuulafoai mai lo matou vaivai ma lo matou le atoatoa. Le gagana e faaaogaina i luga o api o foliga, faamagalo i matou uma i lo matou faamasino atu ia i latou ua uma ona e faauuina. Leai lava se mea e lilo i lau silafaga paia le Alii e, e oo lava i manatunatuga lilo o le loto o le tagata, ua e silafia mea uma lo matou Atua e. Leai se mea matou te sosola ese ai ai ou luma, leai se mea matou te lalafi ai i lau silafaga paia. Matou te o atu ma matou faatoese atu lo matou Atua e, alofa mai, toto paia o Keriso e ui magalo ai i matou. Matou tatalo le Alii e o le lalolagi vevesi, e alofagia ia pai atu i ai lou filemu, galueaiina e lou malamalama o atunuu e mamao ma taitai o Malo, ina ia latou lagona le loto maualalo, lo latou saili po o ai e pule i le lalolagi. Ua uma ona e fetalai lo matou Atua, o pule uma mai ia te oe. Manatua Samoa na lua, o le atu Pasefika, o atunuu uma o le lalolagi, ma lenei atunuu a matou nonofo ai i fita ma faigata, ia i ai le alofa ma le manuia o lau afio. Lumanai le filifiliga o se Malo o lo matou atunuu, le Atua e, ua uma lava ona e fetalai, matou te le filifilia oe, o oe lava e te filifili mai i matou le faiga palota i le taimi o i luma i si o matou Malo i Samoa. Le Alii e, ia e alofa, to se pule amiotonu a lau afio, ia e filifili ia i latou e maua le loto alofa, o le faamaoni ma le soifua e matatau ia te oe e taitaia lo matou Malo. Tulai mai i latou ma le amiotonu ina latou manatua pea le faavae papa o lo matou Malo Samoa e faavae ia te oe e manuia ai mea uma i lou faatasi mai. Matou tatalo le Alii e, o le isi faafaifeau o aotauina ai alo ma fanau aua le talalelei a Iesu Keriso, Kanana Fou i Amerika Samoa o Malua, o Moamoa, Piula ma nisi o nofoaga o aotauina ai ia alo ma fanau. Ia i ai lou agalelei, ia faatumu i latou le utu atoatoa mai ia te oe, ina ia maua lo latou onosai, poto ma le atamai e te liligi ia i latou, ina ia latou aotauina, ia ae manuia o latou faiva ma o atu e talai i lou finagalo. Faamanuia i faiaoga o latou aoaoina alo ma fanau i totonu o kolisi faafaifeau, ia lava papale pea i latou mai lau afio, maua pea e i latou o agavaa o le poto e aoaoina ai fanau, ina ia maualuga ai pea lou lava viiga. Matou tatalo le Alii e, o nai o matou matua matutua o le atunuu, tauafiafi lo latou soifua, ia i ai lau faamalologa, maua lo latou soifua tulou i le tino, silisili i le agaga. Matou tatalo le Alii e, lenei atunuu ua matou nonofo ai, ia i ai le alofa o lau afio ma faamanuiaga ia i latou, aua manuia ua matou maua i totonu o lenei atunuu e ala mai ai au faamanuiaga. Matou tatalo le Alii e, lo matou aiga lotu, faamanuia i o matou matua faaleagaga, faatumu lo la utu, folafola i le tino, sili i le agaga, maua ai lo la malosi, tumau lo la fiafia, aua le galuega na valaauina ai i laua. Manuia matafale taitasi, i ai nisi o matafale o fia maua lau fesoasoani le Alii e, ia i ai le manuia o lau afio, i ai lau faamalologa i nai o matou tama ma tina, e oo lava nai alo ma fanau i totonu o le matou Ekalesia, ia i ai lau faamalologa. Faamanuia le atoa o le matou Ekalesia mai lava i mauga maualuluga, paia lava se o aupito itiiti. Manuia nai fanau i aoaoga, maua le poto ma le atamai e ola ai loa ona matatau ia te oe lo matou Atua. Feagai foi ma malologa i na vaiaso muamua, faamanuia ia i latou. Le Atua e, a matou faalogo i lau upu, aoao mai lou lava Agaga Paia i le matou le atoatoa, ina ia tatala le matou faalogo ma matou saili atu i lau afio, ia faatumuina ai i matou le tumu atoatoa mai ia te oe, ma matou savavali ai ma faia lou finagalo. Ia i ai lau faauuga i lau auauna o le a tulai, ia lele malie lana tia, ia alu ma le mana le upu o le ola, aua ni agaga mo oe ma lou Malo. O le matou tatalo lea, faatasi ai ma le tatalo le leoa a le tagata lava ia e faia i ai lou lava finagalo, ae aua ai o matou loto. I lou lava Suafa Iesu Keriso, ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. O le a tatou toe vivii atu i le Atua i Lona viiga 150, 150 le viiga o le Atua, tatou toe vivii atu ai. Hallelujah. le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Maua le matua o lenei aso sa i uluai fuaiupu e 2 o le Tusi o Teutelonome na faitauina. Afai foi e te matua faalogo i le siufofoga o le Alii lou Atua, e anaana, e faia ana poloaiga uma lava ou te fai atu ai ia te oe i le aso nei, ona faasilisiliina lea o oe e le Alii lou Atua i nuu uma lava o le lalolagi. E maua foi e oe o nei mea uma e manuia ai, e oo lava ia ia te oe, pe afai e te faalogo i le siufofoga o le Alii lou Atua. O le matua umi lea. Peitai ua faapuupuuina le matua o lenei aso. O le Atua e fiafia e faamanuia. Le Atua e fiafia e faamanuia. O upu faamatua alofa i le fanau, e tautala i le poto ma faaali atu le atamai mai le Atua i upu ma galuega. E le na o upu gaogao, a o upu e faitino e savali ai, e aoaoina ai le vaai, faalogo ma le faia e fanau o le olaga faatonu atu. Ia e faalogo ma usitai mai i lo ma aoao atu, ona e maua lea o mea lelei. E te tofu foi i manuia o le Atua, e maua e le tama ma le teine e ola usitai. Ia avea aoaoga ua e faalogo ai, e taialaina ai lou olaga, ona e manuia ai lea. Ia toaga i le loto ma faamuamua le Atua i mea uma e te faia. Aloaloese i uo e toso oe e faia amioga leaga, pei o le fia malosi ma faatupu i maseiga i le va ma isi tagata, inugaava oona ma fualaau faasaina. Toaga i le aoga ma fiafia e fai au meaaoga, e taunuu ai i le manuia lou taumafai. Faamasani i le Atua i le tatalo i le taeao pe a ala mai, ma le afiafi pe a uma aoga po o galuega. Ia fai lena ma tulafono i lou olaga e tausia ai oe. Alofa faamaoni i le Atua, alofa foi i lou aiga, ma so o se tagata e moomia lau fesoasoani. Ia e loto maulalo pe a e iloa se mea. Aua le ola faafiapoto ma le lē faamaoni. Aua foi le ola faafoliga, a ia e faamaoni i mea uma, ma onosai e faia le mea lelei i taimi uma. Aua lava ma le finau vale ma le lotoa e faia ai le amio leaga. Ia loto faamagalo, aua o le ki lea o le agai i manuia moni o le Atua. Aua fai mai le Tusi Paia i le poto ma le atamai o le tama Eperu, amuia le tagata na te maua le poto, ma le tagata na te maua le mafaufau. Aua e sili lona lelei o lona faatau i lo le faatau o le ario, ma mea e maua ai e sili lea i le auro. O le manatu o le tama Eperu, e sili le poto, aua o le poto o le Atua. E silisili o ia i mea uma, o ia foi e ou mea uma, e oo lava ia i tatou. Ua faapea le agiagi faamatua alofa a le Atua i lona nuu ma ona tagata. E finagalo le Atua ia manuia ona tagata ma saogalemu lona nuu. Aua ua ia silafia le faigata o le ala ma nuu o le a ui atu ai Isaraelu, e oo lava i le toaiga o le malaga ma le taunuu atu i le nofoaga filifilia mo i latou i Kanana. Ua avatua ai se poloaiga malosi ia filifilia e le nuu uma e ao i tagata uma ona usitai atu i ai. Ua taua ai le upu amata o le matua. Afai foi e te matua faalogo i le siufofoga o le Alii lou Atua, fai ana poloaiga uma lava ou te fai atu ai ia te oe i le aso nei, ona faasilisiliina lea o oe e le Alii lou Atua. Ua faamatalaina e le upu afai i le amataga, le tauina atu i tagata o le nuu, le filifiliga tatau e ao ia Isaraelu ona faia. O le tausia lea o le Tulafono a le Alii. Ia le na o le faalogo, ae ao ina matua faalogo ma lagonaina le siufofoga o lo latou Atua fetalaia mai i mea uma latou te faia, ona manuia lea o le nuu ma ona tagata. Ona filemu lea o le nuu, ma maua e le nuu uma le fiafia. Ua tautala atu Mose i le nuu, ia filifili nei i le mea e ao ona latou faia, aua o le feagaiga a le Atua ma Isaraelu, ua aofia ai mea e tolu. Muamua, o le Tulafono, e ao i tagata uma ona tausia ma usitaia le Tulafono tuuina atu e le Atua, faapei ona tuuina atu ia Mose e faaoo i le nuu. Lua, o le faitaulaga, e ao i le nuu ona tausia le Tulafono i le atoatoa e tatau ai, faapei o le agaga faitaulaga lelei o le nuu mo le Atua. Ia leai se mea e faaopoopoina pe toesea i le tausia o le Tulafono a le Alii. E le tatau foi ona faapea ane, ua le mafai ona mulimuli i le Tulafono a le Alii ona o se mea ua tatau ia i latou ona faamuamua i mea e ao ona latou faia, ae tatau ona latou faamuamua le Tulafono a le Alii i aso uma i mea uma latou te manatu i ai. Ma le mea lona tolu, o filifiliga. Ua tuuina atu e le Atua ia Isaraelu le filifiliga saoloto e tausia le Tulafono ma mulimuli ai, pe teena foi ma tuua le Tulafono. A tausia le Tulafono, ona manuia lea o le nuu ma tagata. A teena, ona feagai lea o le nuu ma faigata. Aua o le anava tupito i le filifiliga a le Atua mo Isaraelu i lana feagaiga, ia avea Isaraelu ma ona nuu e faailoa atu le Atua i le lalolagi. E manuia Isaraelu pe a usitai ma matua faalogo ma lagonaina le siufofoga o le Atua. E avea foi ma nuu e sili ona malaia pe a le usitai ma faalogo i afioga a le Atua, aua ua na o le Atua e faia ia mea ma laveaiina mai i latou ai le faafanoga. O manuia folafola atu mo Isaraelu, ua faaopoopoina ai manuia e 10 i manuia e tolu o le Atua, faapei ona taua mo Isaraelu i le tusi o Esoto, o le puipuia mai i faamai, o le soifua faafualoa, o le faatasiga paia ma le Atua. O manuia foi e fitu faapei ona taua e Levitiko, o le tausiga a le Atua, o le filemu, o le puipuiga a le Atua, o Lona faauluolaina, o manuia o le lima foai, o taiala lelei e ui ai le nuu, atoa ma le saolotoga, Peitai, ua faailoa atu e Mose i le nuu, manuia e 10 ua sauni le Atua e faamanuia ai ia Isaraelu i le tusi faitau o lenei aso Sa, faapei ona ia avatua i uluai manuia e 10 ua taua e le tusi o Esoto ma Levitiko, ua faamanuiaina ai le nuu uma. O ia manuia, ua le ese ma manuia mulimuli mai mo le nuu e maua e Isaraelu pe afai e matua faalogo ma usitai i Tulafono o le ola mai le Alii, latou te maua pe a avea Tulafono a le Alii e taitaiina ai aiga ma ola ai le nuu uma i Tulafono a le Atua. E faasilisiliina oe e le Alii lou Atua i nuu uma lava o le lalolagi. E manuia oe i le aai, e manuia oe i le fanua. Ua tau atu ai manuia o le faasilisiliina o le nuu, o manuia o tagata taitoatasi i totonu o le nuu, o manuia o meatoto i le fanua, o manuia o le ola tausia, e manuia mea e te fealuai ai, e te faatoilaloina ou fili, e te tamaoaiga, e fai oe ma nuu paia, e faaaloalogia oe ma le faaatoatoaina o ia manuia o le Atua mo le nuu. Ua aumaia lea i le fuaiupu e 11 i le 14. E faataleina e le Alii o mea lelei ia te oe, o lau fanau ma fanau o au manu vaefa, ma le fua o lou laueleele, i le laueleele na tauto ai le Alii i ou tama, na te foaina mai ia te oe. E tamaoaiga ona fanua mo lo latou tausia i faatoaga ma lafumanu. E te faia taua ma e manumalo ai. E faatoilaloina ou fili, ma ou faatoilaloina i e ita ia te oe. E mamalu ma taua oe e paia mo au. Ua manatu ai se tasi alii suesue o le Tusi Paia, o le faamanuiaga pito i sili lea ona taua mo Isaraelu. Ua faamalamalamaina ai le fesootaiga a Isaraelu i lo latou Atua ma le Atua iā Isaraelu. O le fesootaiga e maua i le usitaia e Isaraelu, o lona avea ma nuu filifilia o le Atua i le lalolagi. O lea foi e feagai ai Isaraelu ma faigata, aua e faamasinoina le nuu i lona sootaga ma le Atua, i lona tau ma le olaina. Ua le ese ai Isaraelu ma nuu uma o le lalolagi i le faamasinoga amiotonu a le Atua, aua e faamasinoina i le pule ma le amiotonu a le Atua atunuu uma ma tagata. E leai foi se tagata po o se atunuu e sao mai i lana pule amiotonu. O manuia o le fanua, ua fesagai lea ma manatu o tagata o Kanana i atua e tele o Paala. Ua latou talitonu i ai e afua ai le manuia o le eleele ma le ola o mea toto. Aua ua latou manatu ua iā Paala le pule i timu. Ua talitonu tagata o Kanana ua iā Paala le fale i lagi, ua i ai le avanoa i lona fale aluga, ua auina mai ai le timu mo le lalolagi. Peitai Mose, na ia fai atu iā Isaraelu, o le Alii na te aumaia manuia o le timu mo Isaraelu. Na te taofia foi le timu ma mativa ai le eleele pe a le usitai Isaraelu. Afai e savavali Isaraelu e tusa o lo latou valaauina e le Atua, ona latou vaai lea i manuia mai le Atua mo le nuu. Faapea ona matua faatalitonuina le tupu tamaitai o Seepa ina ua alu e vaavaai i tala aave mai o manuia o le Malo o Solomona. Ua alu ma vaai, ua ia fai ane, ia faafetaia le Alii le Atua, o le na finagalo ia te oe e faanofo ia te oe i le nofoalii o Isaraelu, auā ua alofa le Alii iā Isaraelu e le i aunoa. Ua na fai ai oe ma tupu, ina ia e faia faamasinoga ma mea tonu. Ua faamatalaina ai Solomona o le tupu na filifilia e le Atua e faia le amiotonu a le Atua i tagata. E oo lava i tupu e le talitonu i le Atua soifua o Isaraelu, latou te iloa le silisili ese o le Atua i lana tofiga ia Solomona e mo tagata ina ia manuia. Ua le ese foi ma le tusi na faamanatu atu e Arisitoro ia Alesana le Sili, sa ia fautuaina ai o ia i le taua o le tofiga ua ia te ia. Sa ia faamanatu atu ia Alesana, o lona Malo na avatua e le Atua mo le manuia o tagata, ina ia e faia le mea lelei mo i latou, ae le o le mea leaga ma le olopalaina o tagata. O le Atua e finagalo i le auauna e usitai ma le nuu e matua faalogo i lona fetalai mai. O se faamanatu taua lea mo i tatou i lenei aso. E alofa le Atua i le tagata e matua faalogo ma usitai i anava o lona valaauina mai le Atua. E le fiafia le finagalo o le Atua i ala alo ma ala fepiopioai e ui ai ona tagata filifilia. Finagalo le Atua i ala tonu, ae le o ala faatogafiti. E taua i le Atua le tagata faamaoni, ae le o le tagata ola faafoliga. O se amioga le tatau na aoaoina ma lapataiina ai e Iesu tagata i le amio a tusiupu. Ia outou i le au tusiupu, o e ua fia evaeva ma ofu tatapuvae, ma ia alofaina i latou i malae, ua fia maua foi o nofoa sili i sunako, ma mea sili e taooto ai i faigaai. Ua latou faauma fale a fafine ua oti a latou tane, ma faalevaleva le tatalo e fai ma ufiufi, e atili ai ona faasalaina o i latou. O lea lapataiga a le Alii i tagata, ua ia aoao mai ai i le leaga o le ola faafoliga. Ua faamanatu mai ai e Iesu ia Iutaia le Tulafono na poloaiina ai i latou e le Atua i le alofa e faia i le sa Levi, atoa ma le ua aumatua, ma le fafine ua oti lana tane. O lea Tulafono, a mavae tausaga e 3, e te ave lona sefulu uma lava o au mea ua maua mai i lea tausaga, ma e faaputu ai i lau aai. O le sa Levi, aua e leai sona fanua po o sona tofi faatasi ma oe. O le tagata ese foi ma le ua aumatua, ma le fafine ua oti lana tane o i lau aai, latou te o ane ma latou aai ai ia maoona, ina ia faamanuia ai oe e le Alii lou Atua i galuega uma lava a ou lima e te faia. O lea Tulafono lelei o le ola fetausiai, ua loa ona solia e tusiupu i lo latou faia o amioga faafoliga i luma o tagata. Peitai, ua faamanatu mai mo i tatou uma, e le taliaina e le Atua so o se faiga e solia ai Lona finagalo. i Tulafono tuuina mai tatou te mulimuli ai, aua ua silafia mamao mai e le Alii ala faatogafiti e mafatia ai ona tagata. Ua aumaia ai faalaputaiga mo i tatou uma. Aua le faia amio leaga ma le iloa, aua e silafia e le Alii ma avea ma sala o lau ma la'u tautua i e tatau i ai le alofa. Aua o le Atua e fiafia e faamanuia i le tagata po o tagata e faamaoni e faia lona finagalo. O se tasi feau aoga mo i tatou matua atoa ma tatou fanau. Afai tatou te manatu ia maua e fanau manuia i o latou olaga, ia sili foi ona tatou aoao ia i latou i faataitaiga lelei tatou te faia ma faatinoina i o tatou olaga. E manatua pea e fanau ia mea lelei ma latou fiafia ai e faamatalaina atu o tatou nafa ia i augatupulaga mulimuli mai o aiga ma nuu. O manuia latou te faailoa atu, o manuia o le ola usitai ma le ola mata'u i le Atua. Na faamanuiaina ai i tatou i o tatou aso, a o latou vaai i ai. Faapei foi ona faamatalaina atu e Mose ia manuia mai le Atua mo Isaraelu i fuaiupu e 1 e oo i le 14 o le tusi o lenei aso. Ae peitai, i le fuaiupu e 15 e oo i le 68 o le tusi e le i oo i ai le faitauga o lenei aso, ua faamatalaina mai ai malaia e tele e oo i le nuu ma tagata pe afai e le faalogo ma usitai i Tulafono a le Alii. Ua le ese ai ia fautuaga ma le pelu e faataumaai ona itu pe a tuua e Isaraelu o le feagaiga ma lona Atua. O le usitai e tausia Tulafono a le Alii, e maua ai e le nuu le manuia. A o lo latou teena ma le le faalogo i le finagalo o le Atua, e taunuu ai le nuu i mala e tele ua faailoa atu ai i le nuu. Ae afai e te le faalogo i le siufofoga o le Alii lou Atua, e anaana e fai ana poloaiga uma ma ana tulafono ou te fai atu ai ia te oe i le aso nei, ona maua mai ai lea o oe i nei malaia uma e oo lava ia te oe. Ua faamatalaina foi auiliili ia malaia e oo i le nuu pe a le usitaia le tulafono a le Atua. O le agiagi faamatua alofa lea a le Atua mo ona tagata. Ua faapei o le tamā ma le tinā alofa moni i le fanau. E taua foi mo i tatou uma. E puupuu ma faigofie ala o manuia o le Atua. E le faaumiumiina ma faigata e saili ai ni ala e faataunuuina ai lona alofa ma lana amiotonu mo ona tagata. Ua na o le usitai e moomia e le Atua, ona taunuu lea o ona manuia ua talatalaina mai mo i tatou. Leai se alaalo po o ni ala fepiopioai e ao ona tatou faia ia tausia ai ana Tulafono. Ua na o le ala sao i le faia o lona finagalo tatou te maua ai ona manuia ua uma ona folafola mai. Se tasi o faamanatu mo i tatou uma o tagata ua taua o kerisiano, o i tatou o tagata ua filifilia e faailoa atu le Atua i le lalolagi, faapei ona filifilia Isaraelu o lona nuu osi feagaiga, e faailoa lona mamalu ma lona paia i le lalolagi. O se tasi o manuia ua faamauina mo Isaraelu, e manuia oe pe a e sau, e manuia foi oe pe a e alu. ua aumaia ai le faamanuia a le Atua e oo i vaega uma o le ola o Lona nuu, i so o se mea latou te i ai, e i ai faatasi ma le Atua. Faapea ona manatu le fai Salamo, e leoleo e le Alii ia te oe i mea leaga uma lava. E leoleo mai o ia i lou agaga. E leoleo le Alii i lou ulufafo ma lou ulufale, e amata mai nei lava ae oo i le faavavau. O le Alii i lona mana silisili ese ma lona malosi, na te leoleoina le ola o le ua ia filifilia ma faamanuia ia te ia. E le ese foi ma le faamautinoa atu a le Alii o Iesu i ona soo, ou te le tuua outou o matua oti, ou te sau ia te outou. E toe itiiti ona le vaai mai lea o le lalolagi ia te au, ae vaai mai pea outou ia te au. Ou te ola au, o le mea lea e ola ai foi outou. E tatau ai le faatuatua faamaoni i le Atua, na te le tuuna i tatou ma manuia ai o tatou ala i mea uma tatou te faia. Ia le faavaivaiina i tatou i faigata tatou te fetaiai i le faailoa atu o le Atua alofa. Ia le fiafia e tautala i upu e foliga e malie i le faalogo, ae talaina ai le finagalo o le Atua, ae ese le amio e faia. Ia talai atu le Atua ua tatou faatuatua ma talitonu i ai i galuega alofa ma upu moni o le ola. Ia manuia ai nisi, aua o le Atua e fiafia e faamanuia, ae sili foi ona fiafia i e faia lana amiotonu. E le alo foi lana faamasinoga amiotonu i e avevaleina lona finagalo alofa. E alofa o ia i tagata agasala, ae inoino lona finagalo i le faia o le agasala, aemaise lava i e faia le agasala ma le iloa. Na te faamanuia foi ia i tatou i so o se mea tatou te talai atu ai i lona finagalo alofa, ia ola ai nisi. Afai foi e te matua faalogo i le siufofoga o le Alii lou Atua, e anaana e faia ana poloaiga uma lava ou te fai atu ai ia te oe i le aso nei, ona faasilisiliina lea o oe e le Alii lou Atua i nuu uma lava o le lalolagi. E maua foi e oe o nei mea uma e manuia ai, e oo lava ia ia te oe, pe afai e te faalogo i le siufofoga o le Alii lou Atua. Le Atua e fiafia e faamanuia. Amene. Tatou tapuai i le Atua i le pese 245, 245 le pese. Thank. o le tatalo faamanuia. A matou faasaga i feau o lenei vaiaso sa le Atua e. Se i e tau toalua mai i lo matou vaivai. Taitai ese ia i matou i mea e fano ai. A ia taitai atu i o matou ola i ou manuia. Ia matou iloa lou finagalo paia i itu o so uma matou te faia ai galuega o lenei vaiaso. Ia avea au tulafono ma faavae lelei e taitaiina ai a matou faaiuga ma viia ai lou suafa e faavavau. Ia tumau mai i o matou luga ma lau fanau faatuatua uma i le lalolagi, lou manuia ma lou filemu le Atua lo matou Tama. Ma le alofa faamagalo o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, atoa ma le mafutaga ma le Agaga, ia iā i matou i aso uma e faavavau, faavavau lava. Amene.